Eh? Wula ka yɛn laɣira ka a lahi chɛ ka so gba laɣira wula? Eh? N bi laɣiri Ka bɔ a bɔri nimaani ka ka o zaa ka ʒiya lihiri a mini wula? N yɔrimi yo miri ka o lahi kana sa yɛm mina n be. M bi bɔri lala a mi bɛ a chaŋ n so bia pam wula? Wula? Man pun yɛli yo niŋ ma yo tooi tuɣili m mina yɛm malila boyfriend o miri ka o lahi. Ka yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bɔŋɔ maa chɛ di niŋ a last a mi bɛ o. Chɛ ka di niŋ a laas. Wula? Bɔ lee muɣis a? A ni bɔri laɣ shɛli m bi tir a. I'm sorry, I'm, I'm sorry. Ah. I'm sorry, okay, I'm sorry. I told her, man pun yɛli mi yoori lan kana n sani, m bi bɔri di yɛtɔɣa yoli bee shɛitɔni yɛtɔɣa ka o zaɣisi ka kanna n sani. I'm sorry, okay. Jɛla. Ya ka a zali a loori? N loori ʒe nyaaŋ ŋɔ ha. Okay, let's go. I'm sorry. Oh. To chɛ ka di niŋ a first and last. Man yɛli mi yoori lan kana n sani. Ka o yɛn tuma tuma. Oh nine, oh oh oh, oh nine, na na na. Fuwa. So, baba, le le din sɔrɔ n yuya bɛ o. Ai, di ka taali. Dama ni yɛn daa yuya ka yiɣisi kuli. Ma mani, n ma n ka niŋ. Na ai ʒini maa ʒini maa. Ʒini maa. Hɔi. To, niŋ eh, o wumda. Ah, dama ni o na o nam. Kambɔnsi yɛli maa nyini n-gbubi lahibali shɛli bee yɛltɔɣa shɛli din tahi a na. A ni chɛ ka ti n wum din tahi a na. Dee, alaafee. Tɔ, yɛlimaŋli, Naawuni baligi ti a. Tɔ, Naawuni mi ni baligi ti a ŋɔ maa, yɛlimaŋli ka m mali yɛltɔɣa muɣisirili, ka m mi zɔri dabiɛm ni n kana ti paagi a, dama m bia kpe n-nya. Tɔ, zuɣu paai shɛm ka m mali maŋ walisira, yɛn kana ti pii lala yɛtɔɣili maa nyila, dama Naawuni bi mɔŋ a, Naawuni paligi ti a. Tɔ, ka n zu m maŋ nyaaŋa hali ka di ti kuŋ tim ka ti paagi yaa. N daa tumdila shilimi tuma, watchman. Tɔ, ka n tuma ti saɣim. N mi mali paɣa ka ti dɔɣi bihi ayi, bidibbil mini bipuɣimbila. Tɔ! Ka bɛ chani bɛ shikuru halli ti paagi ka bɛ yɛn chaŋ deei koleji. Tɔ! Yɛlimaŋli, m mi a malila paɣa ka tom mali tuma. Din nyɛ n tum tuma maa hali ka n tuma ti saɣim. N tuma ŋɔ saɣimya ka m paɣa ŋɔ diri dahibi walisiri biɛla biɛla ka m mini bihi maa dira ni m paɣa ŋɔ biɛ yini ka o chaŋ soli loori luhi ku o. Dapaya ka yɛla maa dii jɛhi ti zuɣu a mini paari shɛm. Bɛ yi chaŋ kana ti paaga bɛ yɛn chaŋla koleji. Naawuni baligi ti a, a ni di ka gu shɛli, a ku zaŋ zoma kuŋ ka n-chaŋ ti zaŋ zo bihi maa kuŋ ka bɛ yo bɛ shikuru fiisi maa. Din tahi ma na m-bala n-dapaya. Baba, ka a la ka a dii a bɔri ŋɔ? Ai! Dee! N ku yɛli ma, a ni bɔri laɣ shɛli ni n yɛli ma, chɛ ka dabiɛm mali. Yi nya miliɔŋ dibaanu. A teeri ni miliɔŋ dibaanu maa ni saɣi a? Baba, man yɛla bi to. To. Hali di nyɛ miliɔŋ pihita gba, ka a di bɔra nyin di zɔri so ni tooi nyɛli taba. Amaa n lee yɛlimaŋli a ni ku kpɛna, to ka n nya a di ku niŋ ma nyaɣisim. To yɛlimaŋli m beni sɔɣa. To a ni yɛli shɛm maa, n di zɔri a soli hali miliɔŋ pia ka n yi nya. N zɔri a so ka yɛli ni dibanu maa, To din nyɛ shɛm m-bala. Ka a ti yɛli ni pihita zaa ha. Man yi yɛla yɛlimaŋli ni pia ka m bɔri a di so. Di so, to lala ka man gba mi zuŋɔ shikuru yɛtɔɣa ni nyɛ shɛm. Di zuɣu a yi yɛli ni miliɔŋ dibaanu, a lee chaŋ mi ni a ti lahi niŋ ŋun viigi a gbuni ni a wuhi so ni o lahi pahi miliɔŋ dibaanu bee din gari li ka a yi nahi hali ni tooi niŋ di zaa taai. Di zɔrila a suhu. To yɛlimaŋli amaa yɛli yini kɔŋko ka n lee bɔri a sani. A yi tooi saɣi ni niŋli miliɔŋ pinaanu ka a zaŋ miliɔŋ pia maa leei ti bihi maa ka zaŋ miliɔŋ dibaanu maa n gba zaa ha n-leei n sɔŋ gu zuɣu. A ni saɣi, ni saɣi. Yɛlimaŋli n ka paɣa. Zuɣu ni na ka paɣa maa saha shɛŋa tooi beni ka n kuri luri. Paɣa ni? Ai! Di bi niŋ bɔ zuɣu? Paɣa yɛtɔɣa ni. Di ma m bihi maa, bidibbil mini bipuɣimbila m-bala. A nya ŋɔ, n ku zaŋ bipuɣimbila ŋɔ ti a. Zuŋɔ ka n yɛn baŋ ni a yi shiri yɛn tim a dapala, a shiri yɛn tim a, di mi nyɛ a bila yɛn tim a mi, zuŋɔ ka n na yɛn baŋ. Domin kaman ni yɛli ŋɔ maa, di pala kaman yɛla ayi ni ata n-nyɛ li. Di kul nyɛla yɛtɔɣ bili ŋɔ n-nyɛ li ka di yɛn be m mini sunsuuni kɔŋko. Di bi niŋ bɔ zuɣu? Di mi niŋ ashili pam ka di to ni a gba zaa di tooi mali lala ashili ŋɔ maa bee a bi baŋ ni yɛli shɛm maa? M bi tooi baŋ. A na bi baŋ ni yɛli shɛm maa? Di nyɛ n dapali maa ŋuna di ka taali, di zaa man walisi. Hoi! Di zuɣu yɛn suhi gbaagi a pam. Di bɔri ni kaman a di saɣi ka n di mina di n di ka n di laɣi biɛla. Ni ninkuri viɛlli, yi kɔri ni ninkuri viɛlli. A yɛn nyɛ m-pa, nyɛ a di nyɛ a nyɛ di sayi shɛm. Ni yɛli ŋɔ maa yaa, yɛlimaŋli n suhi gbaagi a pam. N suhi ni gbaagi a ŋɔ maa ka yɛli a yina a tɛha. Tɔ! N bɔri ni n ti a miliɔn pia ni anu. Miliɔn pia ni anu maa nyaaŋa yɛtɔɣili kam din muɣisi nyin kam ni ti yɛli ma ni n sɔŋ a lala sɔŋsim maa. Tɔ! Di zuɣu ni yɛn ti a miliɔn pia ni anu ŋɔ maa, n di bɔrimi ni m min a dee tɔɣisi ka n di tooi dee n dee wubisi a teeŋɔ maa bilifu. Di bi niŋ taali, lala di ka taali. Wubisi a teeŋɔ maa bilifu ka dee Dapala. mina bukaata yɛn mali naagi hali miliɔn pishi gba ni tooi ti a. Ai. Wani zuɣu mani yɛla bi ti. Di zuɣu chɛ ka a suhu ʒiya ŋ-ŋmɛri. Tɔ. Di zuɣu n di bi bɔri ni ti niŋdi yɛtɔɣ waɣila, di zuɣu ku niŋ anzansi ka dee ka ʒini n naba zuɣu na ka n wuhi a. A dee a ʒinimi naba Naawuni, o, hal ka Naawuni zuɣu a ni bɔri la hal 20 million, miliɔn pishi gba yɛn taai zuɣu ʒinimi n naba zuɣu na ka n wuhi a. O. Da n di bɔri ni mina bɔta biɛlifu mali ya bua bawo bawo ah de da ba a mi ka a ba shi polo wo ma za shi ma a mi ni yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa n baŋ a ni luɣu shɛli n ku bɔri ni ti bɔta biɛlifu ŋɔ de a bɔri ni de de na a ŋɔ n gbuni polo bee o a a a bawo bawo ka chɛma oi chɛm ti yo a bia maa bawo chɛm ti yo a oi bawo di pa taali chɛma chɛma a ni tooi chaŋ chɛma chɛma Naawuni zuɣu n yɛn taɣimi 20 million ka n diɛm n di kuli yɛn taɣili di pala n di yɛn taɣili mi ka bɔha ni a yom ma dahin shɛli shɛli man so n ku gbaaga ka n yɛn sɔŋa ka a gba lee sɔŋ ma domin din niŋ ka n kuri biɛni maa a ni bi tima li ka n kpi nyini n kuma di zuɣu man so n gbaaga so ka n yɛn dee ka chɛ ma ni kuli n taɣimi million dibaanu ka a yoma amaa din niŋ ka n suhu gbaaga ŋɔ maa ni tooi da namda taa n da 3 in 1 taa ka n mina lee kuli niŋdi ŋɔ maa ka a bi chɛ ka so baŋ zaa n bala di kuli nyɛ shɛm bala da ba sa n dala namda taa ka da n da watch n taa ka da 3 in 1 taa n dee ku gbubila ashili mina sunsuuni zaa n bala so bɛ n baŋ a mi ku niŋ n chɛm yima amaa a ni ti yɛlli ka so Naawuni zuɣu ni shuuti kuwa man yɛltɔɣali ni nyɛ shɛm a ti niŋ mistake n reveal the secret, I'll kill you. Chɛma n ka laɣari da ba de ka di nyɛ shɛm yaa a lee yɛn tooi n tom biɛla biɛla shee maa lan ka yaa mi bɔri ni de n bihi maa chaŋ shikuru n gba bi yuri a bihi chikuru ka n gba zaa to biɛlifu n so n gbaaga so ma ninkura ku biɛni man so na ʒini gbaai so ka a ti kpɛna maa ka n so gbaaga ka a mi ni yɛla yaa ʒiya ka n kpɛ n ti su kom ka yina n bɔri ni niŋ maŋ kasi ka yina ka ti niŋ di biɛla ʒinimi na nyin dee ku ʒinimi na a biɛlifu ai ʒinimi na ai ai bawo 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 ka yima a bini maa nyɛ pam ka an ku niŋ nyin yima a mini bia nyɛla yi a mini bia nyɛla yi a chɛla ka ti kpɛm duu puuni ka ti kpɛm duu puuni tini kaman man ni bɛ man yɛla bi to ti ku kpɛm bi yɛn niŋ a gbaliŋ n kuli de n to a bia buta ka a di a chaŋ a ŋmɛri o a so n gbaaga so n gbaaga bawo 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 ah chɛla a ku niŋ bɛ o ka yima no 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 n tɛhi baba a ʒi a ʒi a ni diɛmdi so maa man ŋuna bi jookiri ma ni ku yɛla ŋɔ maa gba problem yɛli zaŋ ti a mina yi bi niŋ dama an yi an moli ma n mi ku chɛ ka a moli ma di zuɣu ni tooi di a nyɛvili ka di pala kaman ka a bukaata bi tom mali pa ka ti di niŋ ka mali a bukaata ma di so ka yima ka ti kpɛma ai Zuŋɔ dabisili din ka ti yɛn kana ti yuli kpamba nyɛla ban laɣim zuŋɔ ti liman kpɛma ŋuni nyɛ Shehu Afa Tafsir o nyɛla ŋun be duu ŋɔ ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ni o chani Zamzam dabba ni che paɣaba ka chani bɔri bɛ dab taba la shɛm. Di nyaaŋa ti mali Reverend Pastor Sakuɣili o gba nyɛla ŋun yɛn n chani Zamzam laa yɛltɔɣa maa polo n yɛrila dolodolo liman kpɛma ŋuni nyɛ Reverend Father Sakuɣili. Di nyaaŋa ti mali ti kayanima gba kpɛma n yɛrila ti traditional leaders bɛ gba nyɛla ban be duu ŋɔ ni bɛ tuma nyɛla ŋun be duu ŋɔ ŋuni nyɛ m ba Tampuli n yab Tampuli nyɛla ŋun be duu ŋɔ ni ni o chani Zamzam Ʒii ŋɔ ʒii maa ni yɛn chaŋ shɛm. Yɔɣu ni yibu shee la ka musulinsi zaɣisili ŋɔ di ti m-be ka a chaŋ a che paɣa ka chaŋ ni a ti bo a do kpee. Di zuɣu a yi lihi Anabi Lutu ʒiɛmani lala binyɛra daa pun niŋ. Tɔ! Di mi ni daa yɛn kana kaafin ka di ti yɛn kana din daa niŋ na ti Duuma Naawuni daa bi yu lala maa ka tim malaikunima ŋɔ. O daa yihi malaikunima anii tim ni bɛ chaŋ nti niŋ lala niriba maa fitiina. To saha shɛli bɛ ni daa kpuɣi napɔŋ n-chani ni bɛ ti niŋ lala niriba ŋɔ fitiina, bɛ daa malaikunima ŋɔ daa sheegi Anabi Ibrahimma sani. Ti Duuma Naawuni na ti tamla ni yɛda be Anabi Ibrahimma zuɣu ni. O ni daa sheei Anabi Ibrahimma, bɛ ni daa sheei Anabi Ibrahimma sani, Anabi Ibrahimma daa bi baŋ lala malaikanima ŋɔ bɛ sifanim ni nyɛ shɛli, domi ti Duuma Naawuni ti ba karama ni bɛ sifa ni timsi shɛm, o daa bi tooi baŋ. To, saha shɛli bɛ ni daa sheei nimaani, Anabi Ibrahimma ŋun daa bola biŋkɔbigu ŋun niŋgbuŋ pa taba. O ni bo biŋkɔbigu ŋun niŋgbuŋ pa taba ŋɔ ni n-kɔrigi yomyom n-niŋ lala malaikanim ŋɔ saani. To, malaikanim ŋɔ bɛ ni nya ka Anabi Ibrahimma niŋ lala maa, ka bɛ yɛli Anabi Ibrahimma, Tinim pala ninvuɣ shɛb ban dira, ti bi dira, ti mi bi nyura. A Duuma Naawuni na ti tam lani n-tim ti ni ti chaŋ nti niŋ Lutu yanim pirigili azaaba. To dabiɛm daa gbaag o ka o suhi ba ka damdi ka o ka tiŋ ŋɔ maa zaaha m-be lala yɛtɔɣa ŋɔ maa ni. Dinzuɣu wula ka o yɛn niŋ? Ka bɛ daa yɛl o ni bɛ ti o soli ni o yi nti n-laɣim ninvuɣ shɛb ban kam zaaha ti Naawuni yɛda, Zallakudura lan yɛda ka n-za o nyaaŋa ya ŋɔ, o laɣisi bɛ zaaha ka bɛ chaŋ. To o ni daa n yɛli ba la, o daa chaŋla ti yɛli o deennima ayi. O deennim maa daa nyɛla o ni mali bipuɣinsi ayi shɛba maa bɛ ni daa yɛn kuli shɛba ban ka o daa boli ka yɛli ba yɛtɔɣ shɛli din beni. Dinzuɣu bɛ zaaha sayim nolɔɣu kukoli. Dabiɛm ni kuli bahi mali Lutu maa, o daa niŋ zinchili, amaa ka bɛ daa gbaag o n-vo ba n-yi tiŋ maa kpaŋa ka yɛli ba, Zomiya n-tiligi yi nyɛvili. To bɛ ni daa zɔri ŋɔ maa, o paɣa n-daa be nyaaŋa ka o niŋ tipawumli domin bɛ daa yɛliya ni kam yi ti niŋ bɛ nyaaŋa ban miri ka bɛ ŋmaligi yuli. To o ni daa, paɣa maa daa niŋ naŋ, eh, tipawumli ka ŋmaligi yuli o nyaaŋa. Kundi tiriti lahibali ni kadamdi o ni daa ŋmaligi lihi o nyaaŋa, o daa lɛbila yɛlim n-zani nimaani. Yɛlimaŋli, a ni nya ninvuɣ shɛba ban chɛ paɣiba ka bɔri dabba bɛ nyiri vari ŋɔ maa Dagbanli ka Dagbanli kɔŋko, domi biɛhigu maa di bi wuhi ni Dagbamb kom niŋdi lala, ka di kul nyɛla Dagbamb kom niŋ la ni sokam saa zuɣu jambɔŋ sokam tabiri o zuɣu ni. Ti din ka ti ti Dagbamb gba zuɣu, amaa sokam ka n yɛn yɛli ti n-ŋɔi ti be biɛhigu puuni din tooi chaɣi ka saa bee ka fitiina ka di lu yi tiŋgbani maa ni. A na kul lihi binshɛɣu lihi n-zuŋɔ daba ayi shɛli ti ni be biɛhi shɛli puuni. A ni tooi nya ka saa ka o ku, ka a lihi ni o mi ka o ti bi mi. Ka a nya ka wuntaŋ ʒiya ka saa mira. Wuntaŋ daa ti beni ka saa mira, sokam mi ni kaman saa bahigu m-bala. To amaa zuŋɔ saa piligu niŋdi li la, di wuhi ni binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa ti yi yɛn chɛ li ka zaŋ shiri Naawuni zuɣu di fitiina din di ninvuɣ maŋa n-tabili bɛ ninvuɣ biɛri maa. Di zuɣu man ni yɛn yɛli shɛm nyɛla kaman ŋunkam mi ni lahi be o ya ka o mi lahi nira, di di tum ni tiŋ naa chaɣi bi zaŋ o na ka o ti niŋ o baranzum, ka tom chɛ o bo piɛri ni buhi ni nɔhi ka o mali o tiŋgbani. Ti boli ya ŋɔ paɣisara ni nachimba. N tɛha yɛli zooli be ya ŋɔ bee yɛli shɛŋa be ya ŋɔ kpɛm pam ka ti yɛri lahi labiri yɛra di zaa yoli ka di na bi chɛ. N tɛha yuŋ maa m ba Limamsa boli ma n yɛli ma kaman o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa bee jiŋli puuni o ni zaŋ saɣisigu shɛli ti ka lan yɛli ni kaman n ni nya ya ŋɔ zaaji maa n kpaŋ m maŋa ka n laɣim yi paɣisara ni ninkura ni nachimba n-tin ya tibili. Yɛtɔɣ shɛŋa din kpe ti ya ŋɔ maa di be pam. Din be maa mi, di bi tu ni ti yino kam ti saɣi ti lala yɛtɔɣa maa. Dama a ʒiri kana ti yuli ka dunia ti tiligi ŋ-ŋɔ chani maa, di bi tu ni ti chɛ li. Wula ka di lan niŋ ka paɣiba beni ka dabba beni, ka dabba chɛ paɣiba bɔbu, ka tom lan bɔrila taba tab gbuna polo? Din viɛli m-bala? Ya din viɛli m-bala? Ka bɛ yi niŋ ni ŋ-ŋɔ, tihi ni lan mɔɣu ni lan bili, ka biŋkɔbiri ni deei n-nyari nyɛvili, ka saa ni lan yi ti. Wala so ka ye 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 biɛri nyɛli ti yiŋɔ maa. Di tu ni ti yino kam ti baŋ ni kama lala niŋsim maa di bi viɛla hali biɛla. Di zuɣu ti yina n zabiri zuɣu. N mi ni yɛri ŋɔ ni lan bo dabisili ti neei baŋ ni nini neesim ni lan boliya ka ti baŋ ti ni lan gbaari shɛm. Di wum ni yɛli shɛm maa bɛ o din beni maa ka n zaŋ li tiri ya zuŋɔ dabisili. Ti lan nyɛ saha ʒini la. Pampesi, Ajana Pampesi, Pampesi, Ajana Pampesi. Oh, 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 nine, na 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 na. Abi ni diya fila shɛli maa a baŋ li. Na bi baŋ n bɔri Aba n wuhirimi ye di nyɛ jeans nima, watch nima, mobile phones, bonima binshɛɣu din ku nyɛ nachimbi nachin tiɛri n nyɛla ŋun ni tooi chɛ ka a nyɛrili saha shɛli kam zaasa a suhu yi ti be di zaɣ palli puuni. To amaa din be di nyaangi nyɛla tuma n be di nyaanga ka n di bɔri ni a tooi sɔŋdi ma ka n gba sɔŋdi a zaŋ chaŋ di polo. Zaŋ chaŋ liɣiri polo a ni nyɛrili n sani laɣiri kam ka a yi bɔra ni a zaŋ ku a bukaata maligu ni tooi taali. To amaa pɔi ka n yɛn mini a yɛn tumla a tuma shee nyini n saɣi tima ni bɔri shɛli m mini a sunsuuni. Tum shɛli beni ka bɛ booni li homosexual binyɛra. Kamani ni yɛli maa, n yɛrila nirivuɣu nyɛbili yɛltɔɣa m mini a sunsuuni din chɛ ka n kahigili maa, din nyɛ m mini a ko n-ʒiya maa n-chɛ ka n kahigili maa. To yi bi kahigili ŋ-ŋɔ ti a maa, di ŋmanila di yɛn nyɛla saa ni zaŋ ti a. M mini a m biigi a nirivuɣu ŋɔ polo viɛnyɛla. N yɛra maa hali ti tuma maa a yi bɔri li ni a ti be di puuni a yi ʒi so na di yi nyɛla kamani a gba ti tummi ka a ni nyam ka a ʒi so kana ni ti mini o ti tum a malila the commission of 50 million n yɛrila 5000 Ghana cedis. To a yi ʒi o na goli yi kpi after buying a day 50 million ŋɔ naai goli yi kpi a malila 10 million ka n yɛn yɔra goli kam ka yɔri di lan gba zaa 10 million. O mi gba yi ti tom ʒi so na lala niri maa gba yɛn nyɛla 10 million. Lala tuma ka yi tumda. M mi n-tiɛha ti malila wɔɣira m-be di puuni ka a yi nya bɛ zaɣ yino kam zaasa a ni baŋ ni bɛ di n-tiɣi. A yi be di puuni ka so yɛn yɛla Rabi Marta mini Zelia ba a ku lahi kpɛri ni a yi kpɛri fast food maŋa, restaurant maŋa. N suɣiri so lala tuma ka yi tumda. N lala tuma ka Ka ŋun nyɛ yi kpɛma? Mani n-nyɛ bɛ zaa kpɛma. N duu ŋɔ a yi yuli duu maa a ni baŋ ni n diya. N di n-tiɣi di zuɣu di zuɣu di bɔri ni n mini a kɔŋko m-be duu n suɣili a ni zuɣu a nuu maa ni gbaai li maa ka n nyɛla fresh Naawuni zuɣu mini noo kaman A ni mɔhi ku bɔŋɔ. Naa maa tɛha kaman m pili n tuma. Oi! Afa da yi tuma m-bala. Ka a gba chaŋ di jɛma ni chama. Ka yi tɔɣi gbolibu. A yi yɛn bɔri ni bɛ bɔ Naawuni a nya m be pasoro ni wula. Ka a yɛma ni a zaŋ ma kuna ni a ti tumla tuma. Naawuni zuɣu a yi tahi ni chɛ ka a nya lahiʒichi. La ilaha illallah binko karili. Afa man ka bɔri ni a zaŋ niŋdi man ka bɔri ni a zaŋ niŋdi a takahi bini. N naba chɛma ka n ku to bɔla n zɔra mi. Alibarika tuma ŋɔ maa ka tuma hali ti n boli ma binkɔbiga. Ka na ku to tuwa la. Buɣum mi mahi ka pari maa ka a bɔri ni a zaŋ ma niŋdi laa binyɛra zaŋ niŋ. Ka bɔ m-be zuɣusaa diri kpukparigu walli? M po Naawuni, a nya ni po Naawuni, a yi jɛmdi ma, di ni niŋ a binshɛɣu ni bɔri ni niŋ maa, ka tom di a nyɛvili duu ŋɔ ni. Afa bɛ ni tooi dali ba kpe yɛrima ti yɛ nyɛma baa ka di m pun yaa. A bɔhi yɛma. Man bɔhiya. A Dama bɔhi ni yɛli laa tu shɛli ʒi tuma yɛlimaŋ shim yɛli shɛli din pa ŋɔ maa. Ah, nyini kpɛla duu ŋɔ ni, a ba ni laa tuma ka n tum laa. A bi nyɛli, a nini ni ku vi ka gballi ŋɔ, a bi nyɛli. A yoo, di nyɛ ma ni vi ka gba, a gba nina miri tab ka gbuna, a barika ka a bi tum na nyini, a noli ta ka tandi, tuntuma ya Naawuni duha. Maa na bi zɔrila Naawuni, ka a kɔbiri galisi ŋɔ, a nɔa ni wuhi ni ninvuɣ maŋli nya, a chɛri ti zaŋ jindura, a ku zaŋ yino kuhi jiŋli bee a bi mi la. Buɣ o noli barika nahi pari maa, tuntuma ya Naawuni nara a noli ŋɔ nyini, ka a niŋ ma ka m bi wum a tapaɣ so ka bɛ yi ti kana bɛ di bɛ ba jihim ŋɔ, a nyari ʒicha tim lan beni mi. O a bɔhi a maŋ zuɣu. N po ni a yɛn yuusi a la force. N nyɛ ba livoɣu ŋɔ maa, n nyɛ bi ti shɛli a yɛn yuusi n zaŋ maa. Sorry, di nyɛ liɣiri, di ni nyɛ liɣiri. Di diɛm Ti mi ka dunia ni ka n bi zaŋ liɣiri boli. N ŋmari ʒiri pam, ʒirila nyaa. Bi go gɔɣili o la, a ka barika, a yɔ suma shɛli gɔma yɛlimi ka kundu nyɔɣu maa. Chama ni ka kpɛm yaŋ nyɛma, a ku tooi gbaai maa. Ka chaŋ di yɛma ni kpɛma. Aba afa. Kai fura ba. Wanga. Biya ka nyama. Wanga. Maka sorry sanma. Afa nzani. N bɔri ni n yɛla. Niri ka n ti wumdi sambani ni. Ka dama ti o ŋɔ tuma ni ka ti be. N diri tuma sambani. N yaa ma n pasi n kuli ha n attend. A ku tuumi di jɛri kana a ku tuumi. Lobu ŋɔ maa n saɣati ni nyin nyaŋ maa. Di bi zuɣu ni lu a la alikauli ti suɣulo di ti chɛ ka n wumdi suŋ N po Naawuni, man yi shee ni bɛ ti kana bɛ di bɛ ba ʒim ŋɔ maa. O suhi ka kpa tindaani maa. Man ni bi yɛli li yɔŋɔ, dabili n-nyɛ ma. Man wum a yɛli ni n yɛli naan chɛ ka bɛ ku ma. Man bɔri ni n taali ha ka a baŋ ni ka man pun kpi. Last year maa zaa man daa pun kpimi ka jɛma. Man bɔrila kum maa shee ka na bi nyɛli ma. A ba yɛn deei di jɛma ni dola ti deei la, dama yɛli ma la, ninvuɣ nyabu ŋɔ. Amaa n bɔri ni n baŋ zaa ka n ko n nyama o. O mini n tumtumdiba m-be ka di tɛha ni n ko n ko n nyama. Ka a yi tooi bu ma, ma yɛl o ki bee m mi yil o. Gba m bɔri ni a baŋ ni m mi yil o. Ta 10,000 ma aka barka nyini. Na. Wala kan bora. Baba. Okay. Mama katara kan. Na na na. Anyo, ni kana tu bang yino mari. Ya mali. Shen ya. De palia. De palia. Chang bui bi ma ya. Kau kana pu. Oh. Chang bui ba. Mala xin xie ma. Oh, a cha ra yo ni ma. Eh, ah, eh, eh, aborma! Aborma! Amisa, jemina! Jemina! Eh, jemina. Wai. Eh. Aborma. Saya. Punya sama. Na, na, ni tuma. Na. De, ŋun daa sɔŋ ma de, ka n kana ke yi i shikuru farigu maa. Ni gɔri, bee ni ʒii ba. N bihi maa m-bala. Oh, bari ŋɔ maa. Bari ŋɔ. Bee n jɛba dundɔŋ ka bi ʒiya. To, ŋun daa de, ŋun daa sɔŋsi ma liɣiri maa ka n kana sɔŋsiya ke yi chaŋ ti yo de i shikuru farigu maa. Dafaya ŋɔ maa. Hoi! Aba, aba. Aba. Aba, aba. A nyɛ Naawuni. De. Awo n daa pun kpɛla kpɛ ŋɔ amaa yi daa kani. Amba. To zuŋɔ maa ka zuŋɔ ni niŋ a lahari maa. To mali ti chɛ pii bɛni maa. A yi pili shikuru maa ŋuna ŋɔ. Ti pili yɛltɔɣa maa de n baara doo na waasi o di niŋ ka ti nyɛ zaɣ kura suhupiɛlli waasi. Di mali soochi. Doo sani ŋɔ ŋuni n-nyɛ kpɛma. O daa yɛli ma yi yɛltɔɣa zaa o ni daa na mali tuma ka o tuma ti saɣim shɛm ka yi ma gba daa nyɛnda ka Naawuni ti o nyɛvili waɣinli shɛm. Don tɛha nira ku kana maa hali zuŋɔ n nyɛla bina hali hoi. Ninkurili maa m-bala bina ŋɔ ŋun zaa ŋɔ ninkurili maa m-bala di zuɣu yino yɛltɔɣa zaa ŋɔ bi sɔɣi ma gaafariya gaafariya. Aba aba aba. Amin ya Rabbi. Amin. Aba. Aba aba. Wa lihiya sɔŋ ma. Yaa mi to a to dan shɛli ni kana ka a to nyɛ vɔɣu polo maa hali ni zuŋɔ ni kuna nyɛ vɔɣu maa ku yɛmi di ku yɛmi ka n sabila ŋɔ hali ka nyɛ ti nyɔri maŋa a to a to nyɛ vɔɣu din ku yɛmi bia ŋɔ ku yira. Mina kana maa Madara nima bi nyaɣasi di zuɣu ka n di lahi kana ŋɔ maa. Yɛlma n ku ŋma ʒiri a daa niŋ ma nyaɣasi A o a o o n bia o n sa jina maa pa o ba a nyɛ a nyɛ yili ŋɔ a nyɛ duu ŋɔ ni m mali duu ŋɔ sata Naawuni zuɣu a bihi maa ka bi kɔŋko ka n yɛn yuuna binshɛɣu kam ama to to a bala ku chɛ ka n niŋ zuŋɔ kum ka bi lahi o an tɔma ka n kuna hali zuŋɔ ninvuɣu. Ninsal daliri biɛɣu neegi di yɛn ŋmanila gbimi ni di zozori pam solo a biɛɣu maa ni neegi miri ka a bɔri yom anduniya domi zolɔɣu so ŋun bɔri yom duniya tuma ŋun ka binkpaɣili marigira oh no no man ku bo yom anduniya domini n duma daliri ka man bɔra alibarika daliri ka man gba bɔra oh yes yes. Pampesi ajana pampesi. Babsibu ana bi naai. N kana n kana n kpe naam maa. A niŋdila yomyom amaa m bɔrila yomyom yɛn chaŋ a shɛli polo. N kpe n sula kom maa naa maa. A bi ʒe na bi kom na. N su bɔɣati ni naa jiŋ aha ka suhu bi pɔŋɔ. Ka niŋ yomyom. Suŋɔ gondi shɛli n goli ŋɔ naa zuɣu a bi yoma n gba zaa nyɛ ŋun yɛn kɔsa ti polo dama a bi ti yiɣisi ka o ti niŋ ŋɔ ka yaa bi yɔa. N kpe naam maa. Pampesi kole kole pampesi pampesi. Karisibu pampɛsi, pampɛsi, ajana pampɛsi, pampɛsi, achasa pampɛsi, pampɛsi, sakora pampɛsi, pampɛsi, kole kole pampɛsi, pampɛsi, loya gbale pampɛsi, pampɛsi, ajana pampɛsi, pampɛsi, achasa pampɛsi, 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 sakora pampɛsi, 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 ajana pampɛsi, pampɛsi, loya gbale pampɛsi, pampɛsi, kole kole pampɛsi, pampɛsi, sakora pampɛsi, pampɛsi, ajasa pampɛsi, karisibu pampɛsi, karisibu pampɛsi, aha pampɛsi, kole kole pampɛsi, pampɛsi, ajana pampɛsi, ajana Sign out. pampɛsi, pampɛsi, ajana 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 pampɛsi. Oh oh oh, oh nine, na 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 na, oh nine. Bugalo. Bugalo. Ah. On phone nima. On watch. Oh. Eh? Bugalo. Bugalo. Hey, nyini zɔri bo ka su. N kɔhiri ko to mi o mi bi yɔba ni ko ka gula jo bi yali n ko yina ko o ye ne ko ya da yaba ka ta yɔ nyaba. Paɣa nyaa ka bi gɔnda. N tuma n ko ba ya ka tumda. A tuma n bala ka tumda. O bo ka ale zuma. Yi maa zu binshɛŋa maa yihina yihina. Yihina di zaŋ ba ka o zo. Yihina yɔn jɔn. O yihina di bi ta paɣa luhi nimaani. Mana a zu shɛli maa n bɔŋɔ. Di ko di zaŋ bala. Yula shɛli bɛni. Mana mana. O ka t'a ja. Wa kun nyaba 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 mun chɛna. To nyama. Anya. Anya o ka tama. Tie zaŋ l'o buri. Tie zaŋ l'o buri. Nɛma maa go. N pa a buri zuɣu. Ye nɛma maa N bua. Ka bi tom ye nɛma maa. Ŋɔ maa ka bi shiniya. K'i saɣim di biɛhigu maa. Dɔn ŋuni ka bi na min goli. Zuɣu goli nyɛ paɣa pula pam ka ta ko tuma yɛlɛ yi yi ku tɔli lori pu yi zɔmiya Naawuni. Nyini n bɔ a yɛlli. Niri mi kpa o yɛlli. O nyɛrila o yɛlli. Ka di zuɣu kpɔri ni yɛliya. Yɛma. Mali zan mali zan mali zan mali zan. Kan yalma yin yalma Vodafone yan ban To yi za fo yi za fo. Vodafone ba mo ya rejim rejim. Nwaya. Zani jama shirki marma. Bwanya. Boganya. Kasapanya network. Isa chale network ni ma. Gulo yi na kisa labna gulo. Do. Baga, baga, baga. Baga. Baga, baga, baga. Baga. Yeah. Oh, I'm just on the way. Eh, unkanna, unkanna. To, to, to. Nyame, bo, kom doye ma. Kom bo kom le ba. On yisma, nyame kom. Kom. Bo kom le ba. Ma ma kom ma kom ba. Nwa. Kom doye wo, kom bu doye wo, kan songre. Ah, ki ni murgo so shama. Agba ko sha nyele gba. Nyame ya. Yete bi nye. Dinyati. Dinyati chat vele ye to apambala ma. Bo ko sha be. O yisi ka kom doye, di pesha kom ma do mi ka. O jende. Ka ko na sa she kan pu pan do la la. O ko tete shin she pu. O ko nyarim sa she kan pu. To ka pa nyo ka ti yo nyoro so na. O yisi ko kan ko. Kai kai kai. O ka pa pu ka. Lala ko kana ti jene nte se ko mo ma yen doni nzo nzo ma yeto a shete vele me ko ma yere ma yeto an yere ka te vele a ka te vele che ka wa lapsimi wa lagro kana armi wa wa an jin wa an jan wa yin ka yi sa kwamne doni to yi sim ka tere nya kwamne doni so bin ma ya ka la fe ba ai ai ka kwambe ai ka kwambe to yuru ngwa ma ai agba yele me ma mo wa tampa ngoma ngoma ka to mo agba yele adon ba abe fero abe pa ni kuli yi sa kwambe. Naawuni zuɣu yi dihi ma vi pam zuŋɔ daba shɛm bala yi yina chɛni tiŋ puuni bi tiriti ma mi ka yuuni ma zaa ban zaa ʒiya ŋɔ n mali ya ŋmɛri nɔɣu pam to amaa dabisa ayi ŋɔ bi chɛ ka n suhu paligira wula n yi yina chɛni tiŋ puuni bi yuunimi ka tiriti ma n yɛra i shɛm ni kpalim be biɛhi shɛli puuni laɣim laɣim ti kana ti ʒini maani i chɛ nya ka niriba waligiri yiɣisira niriba ayi niriba ata ku tooi laɣim ʒɛya i shɛba kana ti pahi bi ni ka bi wurim domin bo zuɣu i shɛba bi chɛni ka gandi pampers n yɛrila an moshi la napkin napkin an niŋ a barika niŋ a ni n shɛba dihiri ma vi pam ka di mini vi maa kana ti paagi i ku tooi ʒini luɣu shɛli polo yiɣisi ka nimaani bi mahagi bo n yɛn tahi lala ŋa ka a yɛn chɛna ka bi mali a maŋ ʒili yira ka di mi zaasa nyin ka n yɛn bileemi nyin kabisibu Domi nyini nyɛ ninvuɣ so nini ni tiɣi ka m mini a tum yuugi din ti laɣim bambɔŋɔnim zaa. Yɛlimaŋli n-nyɛ li boss. To di zuɣu m be n-chɛ li zani kpe shee n-vihi i ninvuɣ shɛb ban bi n-gandi a mooshi ŋɔ maa. N vihi zaasa n-nyɛ ban gandi li bee ban bi gandi li. To di zuɣu Don Morris. Yes sir boss. M bɔri ni n nyɛ Well done. Boss! Right. Thank you. Ŋuna mi a tum n mi a ni ninvuɣ so. Double pampers. Oh, what it... A ni ni nya you are out. Shut up! Bunun bɛ kɔbili ni n-dihi ma vi maa. Pampers. A bi ʒimi ka ŋmɛri a taba maa zaa. Bɛ niŋ bee bɛ bi niŋ? Ŋun ka a bɔhiri lala? Ŋun ka a bɔhiri lala? Yi bi yɛli ma n di yɛltɔɣa ma Man man niŋmi. Hey, Kasimu! A mi ni bee a bi mi li? Pampers, m mi pampers. Ka wula? M bi mi li kaman yi bi daŋ yɛli ma. Di tuya ni a chani tiŋ kam ka di be a sani ka kpɛhi din chana because it can happen at any time. Yaɣa nyɛli. Naawuni zuɣu. Mamma mini pampers ka ti yɛn niŋda. Kasimu! Ŋɔ maa zaa vi yɛtɔɣa m-bala maa. Di bi niŋ ka ŋata. Eh? As a member, wula? Wula? Ni ku ʒiya ŋɔ, di ba la ka n niŋ ka ʒiya maa. I know about it. Me, I don't know. I don't know that we are supposed to use papers to guide our adult, Shut up! Water coming. Boss, to a nyɛ ti pa wumli bee o? Boss yi yɛli ma ka n yɛri di ŋmanila kaman m bi bɔrila yi zaɣ viɛlli. Zuŋɔ ŋɔ tiŋ puuni niriba yɛri ti yɛtɔɣa ka di nyɛla vi n-nyɛ li n-zaŋ ti ti. Wula ka niriba yɛn paai niriba ata niriba anahi ka bɛ yi ʒi luɣ shɛli polo ti puuni yino yi kana ti ʒini paai bɛ yiɣisirimi? Why? Why? Boss, mo kɔŋko m-bi niŋ maa. Ma tinim zaa niŋya. A niŋmi? N niŋya. Yɛtɔɣa maa zaa Boss. zuɣu ni ka di dandi. Ŋun kam yɛn yɛli ma li ni nyini. You see? Man niŋya. Ŋun kam yɛn yɛli ma li ni nyini. Kasi bin ʒiya la. Ka ni ʒini shɛli polo bɛ bi yɛri li. A gbuna mahili zaya wuliwuli ŋɔ maa. Pure water ka a puhigu sara maa. Ayi. Ka yaɣa kom maa yina. Bɔɣa nya. Bɔɣa nya. Di nyɔmi ka zaha. Ka fa binyɛra maa. Naa di zuɣu. Di nyɔmi ka zaha. Ni use pampers ŋɔ kuma wura ni use pampers. Di tuya ni a mi di yɛla. Di simsi ni a yɛn chaŋ ka a mali la shili viɛnyɛliŋga pɔi ka naan chaŋ. Man bi man bi mi. Ɛhɛn, eh, yi mi ti the association ŋɔ maa di yuli Nyirivɔɣu Association, amaa shili n-nyɛ li. Eh, di bi simsi ni a kana nti ʒini luɣ shɛli polo ka yiɣisi ka nimaani ka di mahigi, amaa ti puuni shɛb beni o kana ti ʒini luɣ shɛli polo ka yiɣisi nimaani maa mahigirimi. Amaa a yi niŋ eh, pampers maa viɛnyɛliŋga n-ʒini luɣ shɛli polo nti yiɣisi a malila jilima. Di zuɣu chɛliya ka jilima be ti puuni. E wumiya? Hɛɛ, di chɛ a mi tɔbu maa ni ku tɔri maa, nyirivɔɣu maa, di yɛligirimi. Di yi yɛligiri maa, ko yɔra yɛn yirila nimaani na. Di zuɣu pampers maa yi tooi niŋda, Din tooi deeri ko yɔra maa, a ʒini ti yiɣisi ko yɔra maa di beni dee. Yi wumya bee o? Di zaɣ yino kam zaaha ka n yɛri maa. Be very careful. Yi wumya? Be very careful. I will use pen pass. I mean, bindin din bi suuni maa bee wula m-bala maa, m bi baŋ. Karisibu. From now onwards. Okay, boss. N bɔri ni a kpuɣila nimbihi Okay. n kpabi ba ye polo. Okay. Yulimba Okay. saha shɛli bɛ yi ti yɛn yi Okay. ka a make sure ka sokam mali pen pass aside ka shɛli beni ka o naan zaŋ lu. Okay. Ni mali lahabali shɛli tiri m bala maa. Okay. Yi zaɣ yino kam gubili bee o? Yes, boss. Pɔi yuŋ ka sokam zaa yɛn chaŋ o duty ni nyɛ shɛli. Shee o kana ka nya o gani bee o bi gani. O ganli viɛnyɛliŋga bee o bi gani viɛnyɛliŋga because ti je vi. Isn't it? Yes, sir. Isn't it? Isn't it? Clear? Clear. Clearance, sir. Yani, a ni mali shɛli ni a yɛli ba, nyin yɛlim ba, n kpɛrila duu. Okay. Mam ka baŋ ma. Eh, eh, ni mali yɛltɔɣa shɛli ni zaŋ ti because boss ŋmaligiya o mi yi vuugi mani n-sani. Wula MTN. Wula. Wula. Wula ti. Bo yuli booni ti. Baba. N ni chaŋ maa ka n ŋahi so nyabi ma ka ti ma jeans. O nyabila nyiri vaɣani hali di ku biɛrila n puuni. Baba n yɛn paai ni yiŋ ŋɔ buta gba ka n sa ka naan paana. Bi yɛli biri ŋɔ wo fiɛm ni gili. N baba n puuni. A puuni ni biɛri bi yɛli wo fiɛm ni gili. Ban chɛn niŋ la alaamu maa ka chɛn ka bi ti niŋ la chaŋ nya bo nyɛ ji nyuma turaza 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 nari nyɛ ala MTN turaza nari nyɛ ala. Bo nyɛ turaza ka yɛ na nyɛ jeans maa. N baba. O MTN bini ŋɔ bɛ bɛ zaa gbubili mi yiŋɔ ii bo nyɛ turaza. Bo nyɛ turaza. Bo nyɛ turaza MTN ka den kura ma. Turaza turaza ko booni ji Nyɛ ti ni ala turaza turaza nari nyɛ ala. Turaza n bala Turaza nari nyɛ ala. Bo nyɛ ni MTN ka yɛn kpi bini ŋɔ maa zuɣu. Wo fiɛm ni bi yɛli la bini ŋɔ gili wo fiɛm ni ka zaɣ kurili ŋɔ. Subhanallah. Din tɔbu ti pa. Wai Naawuni bɔ ka niŋdi shɛm maa ii bɔ ka niŋdi shɛm maa wai na wai nyɛma biɛni ti lisa la. Subhanallah. MTN. Wai turaza zuɣu ka a jira bɔ nyɛ. Eh, Zamaatu, n niŋ suhupiɛlli pam ni ni hali la boliya ki kana ka ni i laɣim na laɣimdi shɛli ŋɔ maa di niŋ nyaɣisim pam. N tɛha i yino kam gulisi tibili n daa yɛri yɛltɔɣa shɛli m ba nima ni yɛltɔɣa la di leei yɛlimaŋli bee di bi niŋ yɛlimaŋli? Di niŋ yɛlimaŋli bee di bi niŋ yɛlimaŋli? To, gomnanti zaamani yɛli ka di zani zaamani biɛhigu maa taɣiya domi ŋun niŋli ti zaŋ chaŋ pirisi teesa dan ʒimi ni bi duhi ŋɔ kootu n yi kootu ŋɔ ni bini ŋɔ yi ti ba gu biɛri ka bi zaŋ o bahi ya gu biɛri yi ku ti zaŋ bahi n kpalim di saha dee ti ni bɔri shɛm maa din niŋ ka o yi niŋ lala ka bi zaŋ o bahi o kuli alama ti tum ti chuuta to di zuɣu zaɣ yino kam paŋya nini lala nim maa n yi pa baŋya ni kama bi shiri bɛ ti yiŋɔ ban yuri ninvuɣu nyiri vɔri ni goliŋ maa bi bɛ ti yiŋɔ bi mi ni bɛ yiŋɔ maa ti ku deeba ti mi ni ku deeba maa ni a ni yɛli shɛm nyɛla din dee yi niŋ ka ti wali nyɛ bi yino kam nachimba n bɔri ni yina ti nee nyɛ so pirinsi teesa kani kootu kani naa lan zaŋ chaŋ ti wuhi tɔɣa domi tiŋ naa ŋun ni beni maa ti naa bi yihiri o maŋ pali puhi ti ni nachim pola ŋɔ ti ni niŋ niŋ ka bi niŋ niŋ ka lee be duu ka dee ka mi ni bari m-puhi ti to di zuɣu lala nim maa ti bɔri ni ti gili ti nee nyɛ bi yino kam ti fiɛbiya ku n deeya yi fiɛbiya n ku n deeya. To zuŋɔ ni yuli maa n shiri nya ka yɛltɔɣa maa nyɛla pali ban tum lala tuma shiri bɛ yiŋɔ ni yɛli maa n yɔhim mi. Zaɣ yini yi gba bi nya to yi mi saa nyin ni nya maa n bɔri ni yɛla kaman pumpɔŋɔ waaju i gbaali niri zaŋ chaŋ polisi teesa yɛltɔɣa shɛli kani i zaŋ o chaŋ kootu bɛ na zaŋmi bahi domi o ku zaŋ gu biɛri nti kpee kpamba maa bɛ lahi bahi o mi to pumpɔŋɔ mi n ti yɛliya ni kaman n ŋɔ ninvuɣ shɛba beni gba ka nya lala niriba maa bɛ ni tum lala tuumbiɛri maa ɛɛh ni yɛri maa ka ninvuɣ shɛba beni n-di shɛhira kaman lala nim maa di shiri beni bee ka lala di beni. Di shiri beni yɛbu zaa chi. Dom ma ŋun ŋuna, ma nyami. A ni wula? Ma nyami. N daa ku gɔrila, n daa ku chɛlila tiŋ puuni, ka bɛ puuni yino nya ma, ka yɛli ma ni dee ni ti cham ka o ti ti ma binshɛɣu, ka n dol o ka ti chaŋ o yiŋa, ka o ti zaŋ ma ʒili kuɣu zuɣu, ka yɛra ka bɔbiliri ma, n yɛra ka bɔbiliri ma. N ti wɔbisili n tiɛha ni m bali pam, ma yaa ŋmari ʒili pam bi bala. Ŋun nyɛ ma yaa ni ni ku saɣi gbani ni ka o to ma yaa nahi nya ma ka a tɔra. Lala ka o yɛli ma, Ma ti yɛn ka o niŋ nimmohi nti gar o baliti, ka ka o ni o ti gɔhi ka n nya o kpiɣili ʒi taŋa gbaŋ. Ka o ʒi nimaani ni ku nya o dɔnimi. Ka o lahi kabi ʒi gbirigbirigbiri mali naɣila zilisi la ba. Man dii bi zilisi ba ka a kpe ni a ni labi ka o kpe ni ka n tuhi o fiɛbi tiŋgbani ka yɛli, Naawuni man niŋ a man yɛn nyɛ dagbamb bihi yaasi puuni ka n yɛbi zaa ti tɔhi ma m-pala a ba dahila n nyɛla a ba dahila bee? Ka n niŋ o la, ka n daa ku lan ʒi ti yiŋ dundɔŋ ni, ka bɛ puni yino kpɛna ni o bɔrila ti ba mali to m ba be duu m mini ti zobihi ka ti ku ʒiya. Matia kuŋ ni ŋme ka n kab be duu ka di ti ni lari ka bɛ kuri taba o mini m ba. Ka n yɛli ŋɔ yɛli lari maa din be shɛm maa o chɛ ka di baligi ka lahi yi samban ni ka di ti kuli nyɛ yooyoo yooyoo ka kuŋ la ŋme man kab kpɛna ka di lahi nyɛ n zuɣu a yɛl o liiga ka chɛ o singilɛti piɛlli min yaa fa yi kuri tabila la di bi viɛla ka di nyɛla o ni tɔrila m ba ka n ba ka m ba maŋa gbuni yindi mi ka ti ʒi ka chɛ o ku to m ba n to yaɣi m ba gbuni di ŋmanila dee bɛ yɛn fuɣi bulogo ka chɛ ka vali bɛni maa n to yaɣi m ba gbuni di zuɣu yɛli zaa ti man saɣati man nyɛ piligu ninvuɣu so ŋun yɛn yina n ti kpuɣi takɔbu man ni gari zaa toori ka chaŋ ti ku ba n bo to ni bo n bo n faana to a niŋ a lahi niŋsim maa niŋsim m bala niŋsim m bala a niŋ ka di diri ku ʒiya ŋɔ di yɛn nyɛla ka deei nyɛ vaɣili n yaɣara n yaara ma pɔmpi nim nua ka ti yooi bahi ya ŋɔ maa di lahi ma yilo n pali ti ma. Konyuri yɛn kuma ka tuma n daa ba ka ka ʒi zaŋ bɔ ti chɛ ti kpɛhi bini ŋɔ maa bɔ nyiri ka bi lahi ku chaŋ ti kpɛ ŋɔ. Ma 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 famti bahi Naawuni zuɣu fammi bahi Naawuni zuɣu fon shɛli ni kpɛ ŋɔ maa ni yiɣisina hali ni zuɣu n na ʒi nyɛla tuli ŋɔ maa dunia n bɔri ni a fa ti bahi Naawuni zuɣu. Niŋsim shɛli ka n ka, di yi di nyɛla Naawuni lihirila bia nambɔɣu ka tiri o laamba alijanda, a fitina zuɣu kɔŋko naan chɛ ka ti be buɣim. Di yi pa ti ni daa mi Naawuni, ka zɔri Naawuni, ka gbaai ŋun Naawuni ka viɛligi ti tuma zuɣu ŋ-ŋɔ ti di be a ni be luɣ shɛli ŋɔ maa. Tɔ amaa n yɛn yɛlami, Di yi pa a labimi gbaagi a Duuma Naawuni, ka chɛ tuun biɛri shɛli alaamu shɛŋa yi ni niŋdi maa, n-chɛ daɣ shɛŋa chuuta shɛŋa yi ni be dunia yaaŋa zuɣu tumdi maa. Dahin shɛli n-kani ka a yɛn nya vuhim. Yi bi chɛ li, yi ni nyari binshɛɣu ŋɔ maa ŋuna bela n na bala. Nyɔhi n na kpɛri ya maa, buɣim kara na be nyaaŋa, naɣila yi niŋla tuuba, ka labina ti gbaai Duuma Naawuni, ka niŋ tuuba ni yɛtɔɣ shɛŋa yi ni niŋdi maa. Dindee yi pa lala, yi niŋgbuna bi yɛn maai hal ni dunia bahigu. Ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala, Niŋmiya tuuba, ka viɛligi yi tuma, ka baŋ yi Duuma Naawuni, ka gbaag o, ka sa tiligi biɛɣu ni. Di pa lala, yin ku be fitina shɛli ni ŋɔ maa, tiligu n-na bala, din gari lala kanna. Maa ka dee a ku niŋ a sani maa kom biɛla ti ti ka ti nyu, konyuri yɛn ku ti. Hal ni laɣisi dunia mɔɣa zaa kom nti tabili teeku kom, di ku yihiya kɔnyuri ni. A ni ʒiya ŋɔ ti kalinsi nyaaŋa, a bi ʒini nti teei jiŋli puhibu yɛtɔɣa, a bi ʒini nti teei Naawuni yɛtɔɣa, balee a ti kpaɣi a nuhi n-niŋ fatiha kɔŋko gba n-ku zaŋ ti ti ni di paai ti ti dooshee. Ka di nyɛla biɛɣu yi neegi zina ni daɣiri ni chuuta ŋɔ ka a chani niŋda, ka di zuɣu kɔŋko chɛ. Bindiri suma shɛli din be alijanda ni ka di di tu ni di zaa paari ti, di shɛŋa beni ti bi nyari li ka di pini la a daɣiri ŋɔ zuɣu. Di zuɣu ka n yɛn yɛl a, nyin daa yi bi labi ti niŋ tuuba ka baŋ ni Naawuni beni, ka baŋ ni n niŋdi binshɛŋa maa di bi viɛla. Fitina ŋɔ maa ŋuna di ka din yɛn pii chaŋ shɛli polo ka chɛn ya. Buɣim dili maa ŋuna di na piindi ya m-maa, zomya yomyom nti niŋ tuuba. A lala maa zuɣu, dini n-chɛ ka a ba zaɣisi ni ŋun ku yina. Don a chɛmi ka biisin shɛŋa din di bi tu ni di kpe ti biɛlabiɛla ka di kpɛri ti. Man pun yɛla, Naawuni n-yu ka ti daa viɛligi ti tuma, ka mi Naawuni, ka zɔri Naawuni, ka gbahi Naawuni, ka o zo ti nambɔɣu. Di yi di piri n nyin zuɣu, din di yɛn paai ti, di bi viɛla, di zuɣu labi niŋ tuuba. Yɛlimi a taba, lala bini maa zaa, zina balibu kam, zina mini di bihi zaa nyɛla chuuta. Zomiya yi di puuni, ka niŋ tuuba gbaai yi Duuma Naawuni, ka Naawuni sa zon ya nambɔɣu biɛɣu ni. A yiŋ ka n di chani maa, a wun zo. A yiŋa, a yiŋ ka n gba ku mali shili n-chani ka tuhi a soli kpe ŋɔ maa. Ka alaafee bi kaman di kanna ŋɔ maa. Yɛlimaŋli n sa zahimla zahimli yuŋ maa ka di bɛn gbaai ma pam. Tuun shɛli ni be ŋɔ maa ka n di bɔri ni a nya afa so a ni ni tiɣi ka ti chaŋ ka n ti niŋ tuuba. N zahimli maa gbaai ma dabiɛm pam. N ti yɛda ni n ni bi niŋ tuuba ka kpi ni kpe buɣim ni. Tuun shɛli ni a ni be maa yɛlimaŋli shiri nyɛli. Bɛ ni yɛli ni a be tuun shɛli ni maa yɛlimaŋli shiri nyɛli. Nyama, Naawuni zuɣu niriba ni gbibi li man chihiri ba la noli. Domin niŋsim shɛŋa a ni niŋdi ti lihimi neen shɛŋa m mina ni ya ŋɔ, Filan naa daa miliya la dali la, ka a daa dali m-pii ti ma ka m mina yɛli n-chaŋ di ni. Di daa viɛlimi, a shiri lahi tuun yoya ŋɔ ni ka a be. To chaɣ n yɛla binshɛɣu a ni ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa. Bɛ chanimi n-kuri lala yinim ŋɔ maa hali bɛ ni ku ninvuɣ shɛb sɔŋ, man ku tooi wuhi a nachinnaanima. To di zuɣu n tɛha bɛ ku kuri ma ka yɛli ni a gba bela din ni, ka n kanna a yiŋa ni nti yɛl a li ka tuhi a soli ŋɔ maa. To di zuɣu a yi bi deei nɛma, di zuɣu nyin dee bi niŋ yomyom n-zo n-labi nti baŋ a ni yɛn niŋ shɛm yi ya ŋɔ, to Naawuni zuɣu yɛra, din ti doli di nyaaŋa, nyin yihim man daalahichi. Dinzuɣu man kamina ni nti pili n-tɔɣis a, ka a gba zaa baŋ a Naawuni n-yu ni n tuhi ma soli kpe ŋɔ maa, ka chɛ ti di chaŋ findi taba, to yɛlli n-di nyaa maa. To di zuɣu man ŋuna, man ni mali yɛtɔɣ shɛli tira m-bala maa. Ka wula ka ti yɛn niŋ ka a zaŋ ma sɔɣi a yiŋa? Ku zoma, zom yom n-labi a man yiŋ polo maa, di dammi, di dammi ka n yɛra maa. Ka n ni yɛli tuuba maa, wula ka ti yɛn ti niŋ? Tuuba maa yaa, tuuba maa ŋun ŋuna, ka n ni yɛli saha din ka a lee zaŋ a ti niŋ tuuba, ti ni ʒi saha shɛli. Niriba n-ku tahi li. Ninvuɣ yɛbili boli ba ka ti lɛbi ninvuɣ boli ba a daŋ a do kpe ka a gili o gba lɛbi. Din ŋuna a ni bɔhi a fanima ka bɛ niŋ tuuba zali ma, di ti nyɛ n kpimi, ka n niŋ tuuba ka kpi. Di mi nyɛla bɛ n bi kpimi, tɔ ka n kana ka. Yɛri ka a ʒe puuni maa, man bɔmi a fanima ka ban niŋ tuuba zali a bee ku chɛ m-baŋ a ya niŋ shɛm. Abo na chama Chinese bi abo na chama Japanese. Ai an yen labdi an pa ta manma. Tema ai zumba zo. Pampesi, ajana pampesi. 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 Oh, oh, oh. Oh, nine. Na, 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 na. Oh, nine. Oh, oh, oh. Oh, nine. Bafaga. Urushelbo mbumo kuma. Bia mbumo kuma. Bia mbumo kuma. Yo ya. Ikolane de 40. Oh, ndimana. Ya tiapa. Ti yim yawo. Ti mi so. Yi ya abus na yi. Ha abus na bun kwa. To kunyim ti shelia. Le dun titam. Beti mi azo. Di sabga na ge. Katiti. Namburi shele, tomati ni kase yampagi. Pampesi, ajana pampesi. Pampesi, ajana pampesi. Sabia, dimna suglo niŋ tuba ma maŋ niŋ tuba n ni Naawuni n niŋ tuba. A pun minɛ la ka tum la tum niŋ tuba Ya mi niŋ tuba sabia. Tuba dini niŋ tuba. Ya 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 niŋ tuba niŋ tuba ya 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 ya. Tuba jini. Eh? Ye tuba jini. Wayoy. Tuba jini. Wayoy sabia. Wayoy. Ya même la pun la pun ko mi. Wayoy. Wayoy. Wayo! Wayo! Kara anu biɛla dabshɛba ban du ŋmaligi duuni tabi maa ni. Nu biɛli. To amaa de din niŋ ka yin dee guuna ti kpe ŋɔ a tiligi maa a tiligi ya ka a ku kpe n yili ŋɔ man zaa chi yiŋa ka sola tooi shɛha ka sola tooi shɛha ʒini ma ʒini nyam ʒini ma ti ka a suhu doya ai hali n yiŋa ai lama ai lama ai bɔla musa n yiŋ yee ti ka a suhu doya ai baa n kan niŋda shɛli n kanna baa n kan niŋda shɛli a wumya bɛ kula ai ti kan kara so n shɛha di la maa ni baŋ ni shide shege ki daan duuri ŋɔ sɔŋ. Yi pa shee maa ni tiligi ma ni pun chɛla tuuba niŋbu gba ka bi ti yɛn kuma ŋɔ yi bi chɛ ka niŋ tuuba ŋɔ ki kuma yi kuma pa daɣari zuɣu wayo waai. Ka pasti de chi a duro duro nima ka yi zaɣisi ka Dagban dabba ka bɛ mali tiŋgbana ka yi zaɣisi ka ti yɛn niŋ faa chibu. Subhanallah, la ilaha illallah, Jesus,